Klub Filmu Niezależnego. Proszę Państwa, pan Jacek, wiecie już kiedy to jest, mały brylet, niezłe te rzeczy. Jest chłopem bardzo zarobionym, bez tuż my się do niego wybrali z kamerą osobiście. I to, co my tam zastali, dźwigło nam kudły na sztorc. Dzień dobry Państwu, witam po wakacjach. Niestety wakacje już minęły, nie da się ukryć, musimy zabrać się do pracy. Jak widzicie Państwo, ja też zabrałem się do pracy. To jest to. Dobra, dziękuję. Moniko, usiądź sobie może, dobrze? Sekundę, tutaj dzisiaj zamieszania. O, co oni tu wypisują, Monika? Co oni tu piszą ciekawego? No nie, ludzie, kochani, dajcie żyć! Co to jest? Monika, coś tu mi przyniosła? I bardzo Państwa przepraszam, ale z tego dzisiaj nic nie będzie. Nie, to jest chory. Chodźcie kochani, idziemy na piwo. Nie ma sprawy. Chodźcie. Szef was dzisiaj nam zaprasza. Nie ma sprawy. Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.